Che facevate il montone con? Il montone con l'Urandigna L'Urandigna A noi a parte l'Umar la chiamavamo Raurigna L'Urandigna E che facevamo? La scartocciata E poi c'era il padre Ma buon'alma Come si chiamava il padre? Antonia, Antonia Echione E come si chiamava il nome? Ehm Ma Ma C'erano No, ci dicevano a cucire Senza curo E chi le che faceva? La sera Gli suonavano e poi ballavano E come? Si mettevano la seggia Si mettevano le mucche in l'Urandigna O all'Urandigna E si mettevano a suonare E la mamma cantava all'Alvodiana Se la sentivo come cantava all'Alvodiana Una cosa pazzesca E non te lo ricordo Si Non te lo ricordo Ma pure ricordi certe cose Si Allora Siamo messi in cima All'Urandigna Mamma e Zima La moglie di Michele La sora Michelangelo Allora facevano Da l'Urandigna Facevano E quando la donna Piscia Padre Dan Bello Bella cosa Non te lo posso dire quest'altro E perchè? E' tanta alla fine Su tutta canzone Vai lì Tanta che questa è arte Allora dice che Bagna Bagna Dicevano proprio C'è un buon Un buon Un buon Un buon Un buon Un buon tre cose Cerca di recuperare questa canzone C'è la canta Perchè non si trovano chiusi Si perdono Ma non me la ricordo E cerca di te la ricordare Trovo qualcuno che la sa Eh c'è un'era di Simu Che è la che lo ricordava Eh